Voorts op spoor 3 komt binnen de stoomtrein naar Eijs, Wielree en Schin op Geul. Allee dan, omdat het de laatste weekend is. De 700 zit op de 32.